Neli council pen tame nangtum chesong nangnedet nangji. Lasi neli 5000 5000 nangtum aphan nangpilo, laso ateng pen neli nangpilo. A-cadres din atum aphan. Lasi non abang ke chu Chief Minister kehai ta dak tang dak ponlo, nangtum aphan nangkerapji aphan. Sita alangli pulo, je ne pilo pulote, dak ke DNLF ta do, DNLF. Dimasa Liberation Army, ULFA ta do, song throk, song pho, NDFB, song pho do, halatum ta hele ke ora song. NDFB lok lo, halatum aphan ta pinai. Adivasi atum ta do. Lasi akaprek kaprek ULFA pen chenglo, NDFB pen chenglo, Adivasi pen chenglo, Dimasa militants pen chenglo, halatum aphan ta pinai ne pi-un-edetpo. Council pen chingki chethan pen cherap na, council aphan rapdun pen kosonsi kepinai neli pen chingvaipo, lasi nangtum aphan nangkepiji alangli avarsai ripo. Lasi neli nangtum emethang akeng kacharjapji aphan state government, central government ta nangpilo, council ta nangpilo. Lasi non Chief Minister pen chingvai pen a-cadre scheme atum aphan lakh 2 2 nangkepiji aphan neli un-an klem ponpo. Laso aningkan angbong lakh 2 2 atangka a-cadre scheme atum aphan, bang 2000 a-cadre scheme atum aphan inut ta jate batpedetji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen state government aphan choningri pen nangpipo pusi neli pachinilo. Don bangli atum, lamdon kachetok non nelitum damji, non tarik 6 ano. Lapen ke tarik 6 dampo MP.